A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah Muhammad ibn Abdillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi mawala wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Muslimin dan muslimat, hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala kita dapat berjumpa dalam keadaan sihat wal afiah, dan mudah-mudahan perjumpaan kita ini diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Mari sama-sama kita membaca surah Fatihah. Sebelum kita mulakan pengajian kita, membaca kitab Riyadhus Salihin yang disusun oleh Imam An-Nawawi rahimallahu taala. Dengan kita baca Fatihah, kita hadiahkan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beserta para sahabat-sahabatnya, ahli keluarganya, keturunan-keturunannya, dan juga kita menghadiahkan surat Al-Fatihah ini kepada pengarang kitab ini, iaitu Imam Zakaria Sharaf An-Nawawi, dan juga penterjemah kitab ini, iaitu almarhum Al-Arif Billah Al-Habib Ahmad bin Muhammad bin Sumit. Dan juga kita menghadiahkan surat Al-Fatihah ini kepada segenap guru-guru kita dan juga kepada kedua orang tua kita. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala kurniakan kita ilmu yang manfaat, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menerima segala amal ibadah kita, mengampunkan semua dosa-dosa kita, dan juga mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memakbulkan semua hajat-hajat kita, memberkatkan kehidupan kita, rumah tangga kita, rezeki kita, insya-Allah. Wa ala hadhihi niyyah, dan juga mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berkatkan kita di bulan Rajab dan Sya'ban, dan sampaikan kita ke bulan Ramadan. Wa ala man wa aslafuna salih, wa ala man wa syekhana wa murabbina sayyidil imam Al-Habib Umar bin Muhammad bin Salih bin Habib, wa ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu ta'alluma wa ta'lim wa tadhakkura wa tadhkir wa naf'a wal intifa' wal ifadata wal istifadah wal hathu ala tamassuki bi kitabillah wa sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa du'a ila al-huda wa dalalata ala al-khair ibtigha'i wajhillah wa qurbihi wa thawabih. Allahumma arzuqna ya rabbi fahman nabiyyin wa hifdhal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin bi rahmatika ya arhamar rahimin walhamdulillahi rabbil alamin. Para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, untuk tidak membuang masa, mari sama-sama kita lanjutkan pengajian kita, ya, pada kitab Riyadhus Salihin, iaitu pada bab yang memperjelaskan berkenaan tentang babu fadlil hub fillah wal hath alaihi wa i'lamir rajul man yuhibbuhu annahu yuhibbuhu wa madza yaqul lahu idza a'lamu. Bab keutamaan mencintai seseorang itu kerana Allah, dan menganjurkan sikap sedemikian, juga memberitahukan seseorang kepada orang yang dicintainya bahawa ia mencintainya, dan apa yang diucap oleh orang yang diberitahu sedemikian itu. Hadis yang ke-9 dalam bab ini, ya. Hadis yang ke-9 dalam bab yang ke-46, para jemaah sekalian, ya, diperjelaskan. Wa an Abi Karimatal Miqdad ibn Ma'di Kariba. Jarang kita dengar nama sahabat ini, ya. Nanti insya-Allah saya ada sedikit sebanyak, ya, tentang sahabat ini, cerita dia sedikit insya-Allah, ya. Radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala idza ahabba ar-rajulu akhahu falyukhbirhu annahu yuhibbuh. Rawahu Abu Dawud wa Tirmidzi wa qala hadis hasanun sahih.
Saya rasa hari ini saya nak baca 3 potong hadis para jemaah sekalian, kerana hadisnya tak panjang, pendek-pendek, ya. Jadi kita nak kasih habis sekali bab yang ke-46 ini. Jadi minggu depan kita dapat sambung kepada bab yang ke-47 dalam kitab Riyadhus Shalihin. Wa an Mu'adz radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akhadha bi yadihi wa qala ya Mu'adz wallahi inni la uhibbuk thumma usika ya Mu'adz la tada'anna fi duburi kulli salatin taqul Allahumma inni ala dhikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Hadithun hasanun hadithun sahih rawahu Abu Dawud wan Nasa'i bi isnadin sahih. Hadis yang ke-11 pula. Wa an Anas radhiyallahu an anna rajulan kana 'inda an-nabi sallallahu alaihi wasallam famarra rajul faqala ya Rasulullah inni la uhibbu hadha faqala lahu an-nabi sallallahu alaihi wasallam a'lamtahu qala la qala a'limhu falahigahu faqala inni uhibbuka fillah faqala ahabbaka alladhi ahbabtani lah. Rawahu Abu Dawud bi isnadin sahih. Bismillahirrahmanirrahim. Hadis yang ke-9 diperjelaskan dari Abi Karimah Al-Miqdad bin Ma'di Karibah. Itu nama dia para jemaah sekalian, ya. Itu nama sahabat yang meriwayatkan hadis ini, ya. Sahabat yang meriwayatkan hadis ini, ya, dalam kitab Riyadhus Shalihin ini. Diperjelaskan bahawasanya beliau ini merupakan salah satu daripada beberapa kalangan para sahabat-sahabat yang dulu pernah menjadi seorang wakil daripada negeri Syam, ya, dan ia merupakan salah satu wakil daripada negeri Syam yang awal ketemu dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya, ketemu dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan beliau ini wafat pada tahun 87 Hijrah, dan waktu itu beliau berusia 91 tahun. Wahwa ibn ihda wa tis'ina sana. Naam. Dan beliau meriwayatkan ani Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya, dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, meriwayatkan hadis dari Nabi sallallahu alaihi wasallam sebanyak berapa? 47 hadisan. Sebanyak 47 hadis, ya. Sebanyak 47 hadis. Begitulah dia para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Mana saya dapat cerita ni? Ya, sedikit sebanyak secara ringkas cerita ini. Saya mendapatkan cerita ini dari sebuah kitab yang menerangkan tentang hadis Riyadhus Shalihin, yang disebut kitab itu nama dia Dalilul Falihin, ya, Dalilul Falihin. Baik. Beliau memperjelaskan bahawasanya dari Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Idza ahabba ar-rajulu," jikalau seseorang itu mencintai saudaranya, maka hendaklah memberitahukan pada saudaranya itu bahawa ia mencintainya. Ya. Bagaimana maksud memberitahu di sini diperjelaskan? Ya, wa idza ahabba ar-rajulu, apabila seseorang itu mencintai saudaranya. Ya, kalau kita mencintai seseorang, disuruh dijelaskan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, falyukhbirhu
Falyukhbirhu tu apa? Berarti apa? Falyukhbirhu, beritahukan kepada mereka. Beritahu di sinilah diperjelaskan apa? Nadaban, ya. Maksud nadaban ini apa? Iaitu hukumnya sunnah bagi seseorang ini. Kalau ia mencintai seseorang, beritahulah kepada seseorang tersebut. Mencintai bagaimana? Sudah terang, mencintai di sini bukan mencintai girlfriend boyfriend, bukan, ya. Tapi mencintai seseorang itu kerana Allah. Ya, mencintai seseorang itu kerana Allah. Sama juga kita mencintai isteri kita, kita kasih tahu dengan isteri kita bahawasanya kita sebagai seorang suami ini, ya, saya cintakan awak. Kerana apa? Kerana Allah. Cintakan isteri kita, ya, kerana isteri kita cantik, kerana ia merupakan ciptaan Allah. Cinta kepada isteri kita sebab isteri kita pandai jaga rumah tangga, pandai jaga dirinya, pandai jaga kehormatan suaminya, pandai uruskan anak-anak kerana Allah. Begitulah dia yang diperjelaskan oleh para alim ulama. Jadi sangat baik kita kalau mencintai seseorang, kita memperjelaskan apa? Ya, kita memberitahu kepada seseorang tersebut, saya mencintai awak. Jadi sekarang ni para jemaah sekalian, kita nak amalkan hadis ni. Ya, kita nak amalkan hadis ini. Jadi bagaimana kita nak amalkan hadis ini para jemaah sekalian? Ya, bagaimana kita nak amalkan hadis ini? Amalkan hadis ini dengan apa? Sekarang awak menyaksikan pengajian ini secara live streaming. Ya, pengajian ini kuliah maghrib anjuran Masjid Al-Abdul Razak, ya, kerana situasi kita COVID sekarang ini tak dapat kita nak adakan di masjid, jadi diadakan di rumah saya secara live streaming, ya, anjuran masjid. Maka yang menyaksikan live streaming ini dan yang mungkin di antara para jemaah yang akan menyaksikan kelak recordingnya, saya tak mengamalkan hadis ini, maka saya memperjelaskan kepada semua para jemaah yang saya mencintai para jemaah semua kerana Allah. Apa hikmahnya? Apa hikmahnya? Nabi memperjelaskan apa? Nabi memperjelaskan hikmahnya di sini ialah annahu sababun limazidil hub wa ta'akkadahu, kata. Ya, sebabnya, hikmahnya adalah apa? Bila kita memberitahu seseorang tersebut, maka akan tambah lagi rasa kasih sayang, cinta kita kepada seseorang tersebut kerana Allah. Dan cintanya kerana Allah di sini adalah apa? Bukan setakat kita cakap di mulut saja para jemaah sekalian, tetapi kalau kita mendengar orang yang kita cintai ini dia sakit, maka kita doakan dia, ya Allah, sembuhkanlah penyakit para jemaah yang saya cintai ini. Kalau sekiranya ada para jemaah yang dalam keadaan kesusahan, ya Allah, sekiranya jemaah yang saya cintakan ini, untuk saya mengamalkan hadis Nabi SAW ini, ada yang susah, maka berikanlah jalan keluar yang sebaik-baiknya, ya Allah. Ya Allah, sekiranya ada para jemaah yang saya cintai ini, kerana Allah dengan mengamalkan hadis ini susah daripada segi rezeki, maka saya mohon kepadamu, ya, aku bermohon kepadamu, ya Allah, bukakan pintu rezeki kepada mereka, ya Allah. Kurniakan mereka rezeki yang barakah, rezeki yang halal, dan peliharalah diri-diri mereka, rumah tangga mereka, dan anak cucu keturunan mereka. Amin. Allahumma amin. Hadis selanjutnya para jemaah sekalian. Oh, itu je Ustaz pembahasannya? Ya, pembahasannya sekarang ini, hadisnya ini dia cakap tentang bab cinta, love para jemaah sekalian, ya. I love you, you love me. Gitulah dia para jemaah yang dirahmati Allah. Baik. Dari Sayyidina Mu'adh, daripada Sayyidina Mu'adh. Ya, kita mengetahui tentang Sayyidina Mu'adh, yang mana saya rasa saya pun telah memperjelaskan sedikit sebanyak dengan para jemaah sekalian, ya, pengajian-pengajian kita yang sebelum ini berkenaan tentang Sayyidina Mu'adh radhiyallahu an, ya, Sayyidina Mu'adh bin Jabal radhiyallahu an. Makamnya ada di negeri Syam, negeri Syria, saudara para jemaah sekalian.
Wa an Mu'adz radhiyallahu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akhadha bi yadihi wa qala ya Mu'adz wallahi inni la uhibbuka. Tadi kita dah baca hadisnya. Baik. Dari Mu'adz radhiyallahu an bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengambil tangannya. Masya-Allah, la ilaha illallah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengambil tangannya. Maksud mengambil ni bagaimana para jemaah? Berarti Rasulullah pegang tangannya. Berarti apa? Ya, Rasulullah pegang tangannya, pegang, ya. Berarti apa para jemaah sekalian? Cuba kita kalau sayang seseorang, kita cinta seseorang, kita pegang tak tangan dia. Kita, ya, awak ada suami, awak ada isteri, awak sayang dia, awak pegang dia. Awak pegang dia. Awak sayang dia. Awak rangkul dia. Kita tengok kalau para alim ulama, kalau kita cakap tentang para alim ulama pula, bila mereka datang, ya, para alim ulama ini datang, ya, sama-sama di dalam satu majlis ataupun bertemu di masjid ke, bertemu di pengajian ke, macam mana cara mereka bertemu? Mereka bertemu apa? Mereka akan berpegangan tangan, salam antara satu dengan yang lain, masing-masing dia nak cium tangan dia, dia nak cium tangan dia. Setelah itu tak cukup, mereka berangkulan lagi. Allahu Akbar. Ini nama dia hub, sayang para jemaah sekalian. Tapi sayang kerana apa? Kerana Allah. Jangan pula kita buat salah faham. Ini Rasulullah pegang tangan Mu'adz, berarti aku pun bolehlah pegang tangan girlfriend aku. Tak ada, tak boleh, haram. Nak cakap, ya. Minta maaf para jemaah sekalian, ya. Rasulullah memegang tangan Sayyidina Mu'adz dengan Rasulullah memperjelaskan, ya Mu'adz, wahai Mu'adz, wallahi, demi Allah. Rasulullah sumpah tau para jemaah sekalian, ya. Rasulullah sumpah Rasulullah di sini memberikan kita makna apa? Memang betul, really betul-betul, ya. Dia bukan sumpah bidik-bidik para jemaah sekalian. Apa Rasulullah jelaskan? Dia bukan sumpah yang untuk melaknat orang, tak. Tapi Rasulullah sumpah ini kerana apa? Kerana ini adalah hakiki kebenaran. Apa dia? Inilah uhibbuk, kata Rasulullah. Sesungguhnya saya ini mencintai kamu. Ya. Saya ini mencintai kamu. Dengan adanya para alim ulama memperjelaskan, dengan adanya perbuatan Rasulullah melaksanakan demikian, ya, Rasulullah melaksanakan demikian, maka masyhurlah namanya Sayyidina Mu'adz ini, ya. Para alim ulama memperjelaskan di dalam kitab Dalilul Falihin ini, masyhurlah nama Sayyidina Mu'adz bukan hanya dekat dunia, tetapi di langit pun masyhur. Satu alam semua tahu, ya, Rasulullah SAW mencintai Sayyidina Mu'adz. Subhanallah, ya, mencintai Sayyidina Mu'adz. Memang betul para jemaah sekalian. Di antara kemuliaan-kemuliaannya sahabat-sahabat Nabi, salah satu daripadanya Sayyidina Mu'adz bin Jabal, ya. Nabi SAW pernah perintahkan Sayyidina Mu'adz itu untuk keluar daripada Madinah, ya. Nabi SAW perintahkan Sayyidina Mu'adz keluar daripada Madinah untuk apa? Untuk menyebarkan agama Islam. Maka Sayyidina Mu'adz sampai ke negeri Yaman. Setelah itu Sayyidina Mu'adz berangkat lagi sampailah ke negeri Syam, dan Sayyidina Mu'adz wafat di negeri Syam. Menurut sejarah begitulah dia. Akan tetapi cintanya Sayyidina Mu'adz ini diperjelaskan apa? Sampai unta yang ditunggang oleh Sayyidina Mu'adz itu pun menetiskan air mata tatkala mau berpisah dengan Nabi SAW. Sampai-sampai diperjelaskan, ya, oleh para alim ulama, ya, jarang sekali Rasulullah SAW memerintahkan para sahabat untuk keluar daripada Madinah untuk menyebarkan agama Islam, ya. Tapi bila sahabat tu pusing, Rasulullah dah tak ada. Tapi Sayyidina Mu'adz, ya, bila keluar dari Madinah, Sayyidina Mu'adz pusing, Rasulullah masih ada, Rasulullah masih diri, sampai Rasulullah apa? Meletakkan tangan begini. Kenapa? Tengok Sayyidina Mu'adz dari jauh dulu. Allahu Akbar, ya. Sampai ada keterangan juga memperjelaskan bahawasanya Sayyidina Mu'adz pernah tertanya kepada Rasulullah, adakah ini kali terakhir aku ketemu engkau ya Rasulullah? Kata Rasulullah, iya. Kalau begitu ya Rasulullah, macam mana aku nak jumpa engkau lagi? Apa kata Rasulullah?
Ya Mu'adh, aku tunggu engkau di depan pintu syurga. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Saya sewaktu baca hadis ini menitis air mata para jemaah sekalian. Kita sendiri tak tahu apakah Rasulullah menunggu kita di depan pintu syurga. Kita tak tahu. Dan di padang mahsyar, tatkala Allah bangkitkan kita, bagaimana keadaan kita bangkit? Dan kalau kita berhadapan dengan Rasulullah, apakah Rasulullah mahu melihat wajah kita? Sedangkan kita siang malam hidup di muka bumi Allah Ta'ala ini penuh dengan dosa. Selalu lupakan Allah, selalu lupakan Rasulullah. Ya Allah, dengan adanya pembahasan hadis ini, ya Allah, aku mohon kepada-Mu, ya Allah, diriku dan ahli keluargaku serta para jemaah yang menyaksikan pengajian ini, ya Allah, kelak di yaumil mahsyar, tatkala Kau membangkitkan kami, ya Allah, bangkitkan kami dengan syafaat Sayyidina Muhammad. Kelak di yaumil mahsyar, ya Allah, jangan Kau tutup pandangan mata kami, jangan Kau butakan pandangan mata kami untuk menatap wajah Nabi Muhammad. Kelak, ya Allah, di yaumil mahsyar, jangan Kau tutup pendengaran telinga kami tatkala dipanggil oleh Nabi Muhammad, aina ummati, di manakah umatku? Ya Rabbal Alamin. Ya Mu'adh, wallahi, wahai Mu'adh, demi Allah, inni la uhibbuk, sesungguhnya aku mencintaimu. Thumma usika, kemudian aku berwasiat kepadamu, wahai Mu'adh, la tada'anna, janganlah setiap selesai, fi duburi kulli salatin, janganlah setiap selesai solat meninggalkan bacaan. Iaitu artinya Rasulullah mewasiatkan kepada Sayyidina Mu'adh, tiap-tiap habis solat jangan tinggalkan bacaan doa ini. Apa doanya? Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik, yang artinya, ya Allah, berilah saya pertolongan untuk tetap mengingatimu serta bersyukur padamu, juga berilah saya pertolongan untuk beribadah yang sebaik-baiknya ibadah padamu. Amin, Allahumma amin. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Dijelaskan para alim ulama memperjelaskan Allahumma a'inni ala zikrika. Artinya ala zikrika ini ialah apa? Untuk tetap mengingatimu. Dengan apa kita mengingati Allah Ta'ala? Kita mengingati Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan Al-Quran, jangan ditinggalkan. Dan wirid-wirid yang lain, zikir-zikir yang lain, jangan ditinggalkan. Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika, dan bersyukur padamu.
Arti bersyukur di sini ialah apa? Segala nikmat yang zahir, nikmat yang batin, nikmat diniyah, nikmat agama, ad-dunyawiyah, nikmat dunia, yang mana kita tidak akan mampu untuk menghitungnya, maka kita bersyukur pada Allah Ta'ala. Wa husni ibadatik, dengan apa? Dengan wa husni ibadatik, dan dengan sebaik-baik ibadah kepadamu. Bagaimanakah sebaik-baik? Dan kurniakanlah, berikanlah kami pertolongan dengan kami dapat sebaik-baik ibadah kepadamu. Bagaimanakah pertolongan sebaik-baik ibadah kepadamu? Iaitu dengan kita mendirikan ibadah tersebut sesuai dengan syarat-syaratnya, sesuai dengan rukun-rukunnya, sesuai dengan sunnah-sunnahnya, dengan rendah diri, dengan khusyuk, dengan ikhlas, dengan benar-benar melaksanakannya kerana Allah. Inilah yang dimaksudkan Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Hadis yang selanjutnya para jemaah sekalian, yang ke-11, ia merupakan hadis yang terakhir di dalam bab yang ke-46 ini. Dari Sayyidina Anas, tidak lain dan tidak bukan Anas bin Malik radhiyallahu an, seorang sahabat Nabi SAW yang agung, seorang sahabat Nabi SAW yang sangat-sangat mulia, sampai dijelaskan Sayyidina Anas bin Malik ini adalah apa? Imam Darul Hijrah. Imam Darul Hijrah, ya, memperjelaskan sesungguhnya ataupun bahawasanya ada seorang lelaki yang berada di sisi Nabi SAW. Lalu ada seorang lelaki yang lain pula berjalan melaluinya. Lalu orang yang dekat beliau berkata, "Ya Rasulullah, sesungguhnya saya mencintai orang ini." Ya, senang cakap, ada orang lelaki dekat sebelah Rasulullah, tahu-tahu ada orang melintas. Ada orang lelaki lain melintas depan Rasulullah. Maka orang yang lelaki yang dekat sebelah Rasulullah pun jelaskan, "Ya Rasulullah, orang yang melintas tadi, saya cinta padanya, saya sayang dia." Nabi pun bertanya, "Adakah engkau sudah memberitahukan padanya tentang itu?" Maka ia memperjelaskan, "Belum ya Rasulullah, saya belum beritahu kepadanya." Maka Nabi SAW pun jelaskan apa? "Beritahulah kepadanya." Orang yang bersama beliau SAW itu lalu menyusul, ya, orang yang melalui tadi, lalu ia berkata, "Sesungguhnya saya mencintaimu." Ya, orang yang tadi lalu depannya, maka dia pun pergi jumpa orang tersebut kerana Rasulullah jelaskan, "Kau dah beritahu dia ke belum?" "Belum." "Maka beritahu dia sekarang." Maka dia pun jelaskan apa? "Sesungguhnya aku mencintaimu." Orang itu pun menjawab, "Engkau juga dicintai oleh Allah, yang kerana Allah itulah engkau mencintai aku." Tengok para jemaah sekalian, subhanallah, ya, subhanallah. Maka 3 hadis yang kita baca bersama ini para jemaah sekalian, ia merupakan hadis yang terakhir di dalam bab yang ke-46 ini berkenaan tentang cinta. Maka daripada awal bab ini, agama Islam sangat-sangat menggalakkan kita, dan agama Islam sangat-sangat mengajak kita untuk berkasih sayang, mengajak kita untuk tidak melakukan kekerasan, tidak melakukan kejahatan, tidak melakukan kezaliman. Tetapi agama Islam mengajarkan kepada kita dengan lemah lembut, dengan sopan santun, ya, dengan akhlak yang baik, tata krama yang mulia, dengan kasih mengasihi, cinta mencintai, tolong menolongi, bantu membantu, bergandeng bau antara satu dengan yang lain. Janganlah seseorang itu hanya mementingkan dirinya sendiri, dan janganlah seseorang itu hanya mau
melaksanakan kebaikan untuk dirinya sendiri, tetapi laksanakanlah kebaikan tersebut beramai-ramai, laksanakanlah kebaikan tersebut secara berjemaah, laksanakanlah kebaikan tersebut dengan apa? Dengan kasih sayang, saling tolong menolong antara satu dengan yang lain. Begitulah ajaran agama Islam. Mudah-mudahan kita semua dimasukkan dalam golongan orang-orang yang senantiasa berkasih sayang, orang-orang yang senantiasa suka tolong menolong, bantu membantu, cinta mencintai, saling doa mendoakan, saling menghormati antara satu dengan yang lain, dan mudah-mudahan kita digolongkan dalam golongan al-mutahabbina fillah seperti yang dijelaskan ya pada minggu yang lalu ya, berkenaan tentang hadis yang memperjelaskan mutahabbina fillah, mutajalisina lillah, mutazawirina lillah, mutabadzilina lillah. Amin amin Allahumma amin. Para jemaah yang dirahmati Allah, alhamdulillah, dengan kita selesai membaca hadisnya Sayyidina Anas bin Malik, selesailah kita pada bab yang ke-46. Berhubung maghrib masih berhubung waktu isyak masih ada lagi lebih kurang, sekarang jam berapa? Sekarang jam 8.10 minit, isyak 8.31, maka kita teruskan pengajian kita pada bab yang ke-47 para jemaah sekalian. Baik, bab yang ke-47 memperjelaskan bab alamatil hubbillahi ta'ala lil abdi wal hathi ala takhalluqi biha was-sa'yi fi tahsiliha. Bab yang memperjelaskan tanda-tanda kecintaan Allah kepada seseorang hamba dan anjuran untuk berakhlak sedemikian serta berusaha menghasilkannya. Ini dia para jemaah sekalian ya. Bab ini memperjelaskan tentang Allah Ta'ala mencintai seseorang, tanda-tanda Allah mencintai seseorang, dan ia berakhlak dengan akhlak yang mana gara-gara akhlaknya itulah Allah cinta padanya, dan ia juga apa? Berusaha untuk mengembangkan dan menyebarkan akhlak ini. Baik, Imam An-Nawawi rahimallahu ta'ala memulakan bab yang ke-47 ini dengan mendatangkan beberapa potongan ayat Al-Quran. Salah satu daripada potongan ayat Al-Quran, beliau memperjelaskan, Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Ayat surah Al-Imran para jemaah sekalian ya. Kita pelan-pelan tentang ayat ini kerana ia mengandungi banyak sekali pelajaran. Pertama, diperjelaskan, Qul, katakanlah wahai Muhammad. Allahumma salli wa sallim barik alaih. Banyak ayat-ayat Al-Quran mula dengan Qul. Kita tengok Qul huwallahu ahad, Qul a'udzu birabbil falaq, Qul a'udzu birabbin nas, Qul ya ayyuhal kafirun. Itu dia. Qul dalam bahasa Arab artinya apa? Katakanlah. Berarti ada sesuatu, ada seseorang yang Allah Ta'ala perintahkan untuk berkata. Tidak lain dan tidak bukan adalah apa? Nabi Muhammad SAW. Qul, katakanlah wahai Muhammad. In kuntum, jika ataupun jikalau kamu semua ni siapa? Ya manusia ya, tuhibbun Allah, kalau kamu semua wahai manusia benar-benar cintakan Allah, maka diperjelaskan oleh Allah, fattabi'uni. Apa maksud fattabi'uni? Maka ikutlah aku. Ikut aku ni siapa? Siapa yang baca ayat Al-Quran ini? Allah mewahyukan ayat ini kepada Nabi SAW dan Nabi membacanya. Maka fattabi'uni, maka ikutlah aku. Berarti apa?
ikutlah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di sini juga boleh kita faham makna daripada ayat ini, bahawasanya kalaulah orang itu benar-benar cinta pada Allah. Maksud cinta pada Allah ni bagaimana? Taat akan segala perintah Allah Ta'ala. Apa saja perintah Allah Ta'ala, baik yang kecil atau yang besar, semuanya mereka taat. Maksud taat di sini sam'an wa ta'atan. Itu dia. Mereka dengar dan mereka taat dan mereka mengikutinya, mengamalkannya. Ini dia. Maka cara untuk kita taat, menjalankan ketaatan kepada Allah Ta'ala, cara untuk kita mengamalkannya, cara untuk kita menerimanya dengan tanpa banyak soalan, jalannya cuma satu saja. Satu saja jalannya. Tak ada cara lain para jemaah sekalian. Fattabi'uni, maka ikutlah aku, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ikutlah aku tu bagaimana? Ikutlah segala-galanya apa yang dilaksanakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita nak makan, bagaimana cara Rasulullah makan? Kita nak minum air, bagaimana cara Rasulullah minum air? Kita nak bercakap, bagaimana cara Rasulullah bercakap? Kita nak mandi, bagaimana cara Rasulullah mandi? Kita nak pakai baju, macam mana cara Rasulullah pakai baju? Kita nak keluar berjalan, macam mana cara Rasulullah keluar berjalan? Kita nak apa? Kita nak pergi jemputan, nak pergi masjid, nak pergi pasar, nak pergi jalan-jalan, macam mana cara Rasulullah? Ini maksudnya fattabi'uni. Maka ini jalan yang paling selamat, jalan yang paling selamat dan boleh menyelamatkan kita di dunia dan juga di akhirat. Satu jalan dia. Allah kasih kita jalan bagaimana, kata Allah Subhanahu wa taala ya di dalam Al-Quran menerusi lisan Nabi sallallahu alaihi wasallam, fattabi'uni, maka ikutilah aku. Maka kalau Allah dah sebut dalam Al-Quran demikian melalui Nabi SAW, apa kita kena buat para jemaah sekalian? Ikut, confirm ikut. Yang perlu untuk kita faham apa? Jangan try cuba-cuba buat jalan lain. Maksud jalan lain, jangan cuba-cuba ikut cara lain. Itu pun fattabi'u di sini ya, fattabi'u di sini perlu kita faham para jemaah sekalian. Ya, perlu untuk kita faham para jemaah sekalian. Nak ikut Rasulullah ni macam mana cara dia? Ada orang bilang, oh Rasulullah, kita ikut cara Rasulullah, Rasulullah buat begini. Okey, saya pun setuju kita ikut cara Rasulullah, Rasulullah buat begini. Tapi perlu faham. Apa maksud saya perlu faham? Ada sebahagian perkara yang kita tak dapat faham dengan akal fikiran kita. Maka kalau kita tak dapat faham dengan akal fikiran kita, seharusnya kita ikut siapa? Ikut orang-orang yang benar-benar faham bagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ataupun ikutlah kepada orang-orang yang benar-benar faham mengikuti cara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Salah satu cara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah ada benci orang ke? Tak ada. Rasulullah ada laknat orang? Tak ada. Rasulullah ada tak menyuruh orang paksa orang mesti ikut cara dia? Kalau tak ikut cara dia, masuk neraka? Ada? Tak ada. Bahkan musuh para jemaah sekalian yang sudah ditawan, ya, yang sudah ditawan,
Maksud saya yang sudah ditawan, bila terjadi peperangan, ya, bila orang-orang kafir tu kalah, maka mereka tu jadi tahanan penjara oleh orang-orang Islam. Maka Rasulullah datang jumpa mereka. Rasulullah tanya, kau duduk dalam penjara ni macam mana? Selesa tak? Makan macam mana? Apa masalah engkau? Cerita dengan aku. Ini musuh para jemaah sekalian, yang mana kalau hukum sekarang, ini kalau orang jahat kena tangkap dengan polis, masuk jail, apa jadi? Begitulah dalam jail. Macam mana Ustaz? Saya pun tak tahu. Kenapa Ustaz tak tahu? Saya belum pernah masuk jail. Ya, Tapi cara Rasulullah, lihat para jemaah sekalian, sampai-sampai bukan sedikit, bahkan banyak tahanan-tahanan di dalam penjara di zaman Rasulullah, akhirnya mereka jatuh depan Rasulullah dengan akhlak mulia Rasulullah, sampai mereka jelaskan apa? Selama ini kita tak tahu Rasulullah sebenarnya orang baik, agama Islam sebenarnya bagus, kalau gitu kita nak masuk Islam. Tengok para jemaah sekalian, ini cara Rasulullah SAW. Bahkan ada juga keterangan memperjelaskan bahawasanya para sahabat-sahabat ni, makanan di rumah mereka tu dengan makanan di penjara lagi sedap makanan di penjara daripada di rumah mereka. Ini cara Rasulullah. Ya, ini cara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebab itu, ya, jalannya satu saja. Ikut cara Rasulullah, tak lebih dari itu para jemaah sekalian. Ya, tak lebih dari itu. Dan ada juga keterangan para alim ulama memperjelaskan ayat ini diturunkan kerana apa? Telah berkata sekelompok orang Yahudi bahawasanya kami ini adalah anak-anak Tuhan dan kami mencintainya. Jadi kalau engkau, ya, kalau engkau dan kalau engkau ai in kuntum kadzalika fattabi'uni, ya, jadi kamu pun serupa juga, maka ikutlah kami, katanya. Ikutlah saya. Maka di sini Allah Taala menurunkan ayat ini dengan memperjelaskan bahawasanya orang-orang yang benar-benar mencintai Allah, benar-benar beriman kepada Allah, beriman kepada Nabi SAW, maka ikutlah perjalanan Nabi SAW li itba'il Mustafa SAW qawlan wa fi'lan, dari segi percakapan dan perbuatan. Berarti apa? Everything ikut cara Rasulullah. Sebab orang kalau ikut cara Rasulullah ni, dia tak akan apa? Dia tak akan sesat para jemaah sekalian. Dia tak akan sesat. Jadi begitulah dia. Jadi kalau kita tak tahu macam mana nak ikut cara Rasulullah, ikut tengok para alim ulama, yang mana mereka, para alim ulama pasti ikut cara Rasulullah, maka ikut. Ya. Kalaulah katakan 100% kita nak ikut cara Rasulullah, kita tak boleh tinggal Singapura tau para jemaah sekalian. Sebab kita nak 100% ikut cara Rasulullah, jadi kita tak boleh tinggal Singapura. Habis nak tinggal mana Ustaz? Rasulullah tak pernah sampai Singapura. Cuba datangkan dalil, bukti, tunjukkan bukti para jemaah sekalian. Rasulullah SAW pernah sampai Singapura, jalan-jalan dekat Orchard Road. Rasulullah naik apa? Singapore Flyer. Cakap dengan saya. Rasulullah pergi Universal Studio. Cakap dengan saya. Rasulullah duduk dekat Gilang Serai makan mirbus. Mana ada para jemaah sekalian? Rasulullah hidup di Madinah. Kalau betul-betul ada orang keras, very strict, dia jelas apa? Kita mesti ikut Rasulullah. Okey, kalau awak nak ikut Rasulullah, tinggalkan Singapura, pergi Madinah. Kalau awak nak ikut betul-betul cara Rasulullah, awak keluar rumah, jangan naik teksi, jangan naik Grab, jangan naik bas, jangan naik MRT, jalan kaki ataupun naik unta. Ini cara Rasulullah. Macam mana sekarang? Apa hukumnya kita naik Grab? Apa hukumnya kita naik MRT? Apa hukumnya kita naik bas? Apa hukumnya kita naik kapal terbang? Di sini perlu kita faham.
Ikut cara Rasulullah ni bagaimana? Ikut cara Rasulullah. Bukan tak boleh naik Grab, bukan tak boleh naik kapal terbang. Boleh. Bagaimana? Rasulullah kalau naik kenderaan baca apa? Tu dia para jemaah sekalian. Ya, itu dia. Kita naik taksi, kita naik Grab, kita naik bas, kita naik MRT, kita naik cruise, kita naik aeroplane. Kan kita naik kenderaan. Agak-agak Rasulullah buat apa di kenderaan kalau naik? Kalau Rasulullah dah sampai waktu, agak-agak Rasulullah buat apa? Ini cara dia. Jangan kita salah ikut. Ada pula orang berfahaman apa? Kita musafir, jadi kalau kita musafir tak payah sembayang. Nanti bila dah sampai tempat tujuan, kita qada je semua. Ini sudah salah punya ikut ni. Ini bukan ikut cara Rasulullah. Wrong, totally wrong. Ini dah outside dah para jemaah sekalian. Outside dan offside pun ada lagi. Macam tu lah para jemaah sekalian. Baik. Apa faedahnya, apa baiknya apabila seseorang itu mengikuti jalan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mengikuti ajaran Nabi sallallahu alaihi wasallam? Diperjelaskan, fattabi'uni yuhibbukumullah. Ini merupakan jawab daripada ayat sebelumnya. Yuhibbukumullah, dan apa maksud yuhibbukumullah? Maka kamu akan dicintai oleh Allah. Dicintai di sini maksud dicintai apa? Dipelihara oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan di samping itu kamu akan apa? Wa yaghfir lakum dzunubakum, maka kamu akan diampunkan oleh Allah taala semua dosa-dosa kamu. Ni kalau orang benar-benar ikut, benar-benar dia patuh, benar-benar dia taat, maka hujung ayat tersebut Allah jelaskan, wallah, sesungguhnya Allah, dan sesungguhnya Allah, ya, dan sesungguhnya Allah. Apa Allah Ta'ala itu? Ghafurur Rahim, Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Ini satu potong ayat surah Al-Imran. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Katakanlah wahai Muhammad, jikalau kamu semua mencintai Allah, maka ikutilah aku. Niscaya Allah akan mencintai kamu dan mengampunkan semua kesalahan-kesalahan kamu. Dan Allah Subhanahu wa taala sesungguhnya Ghafurur Rahim, Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Nah, para jemaah yang dirahmati Allah, satu potong ayat di dalam Al-Quran surah Al-Imran. Kalau kita selami ayat ini, faham betul-betul ayat ini, Allahu Akbar, betapa agungnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, betapa indahnya agama Islam ini, dan betapa hebatnya Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita diberikan kekuatan hakikat cinta, dan mudah-mudahan kita benar-benar mengikuti jejak langkah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan mudah-mudahan kita mendapatkan kecintaan dari Allah, rahmat dari Allah, pengampunan dari Allah, kasih sayang dari Allah melalui Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Allahumma amin. Para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, tinggal lagi berapa minit saja waktu Isyak pun dah masuk, maka saya rasa saya cukupkanlah ya sampai di sini pertemuan kita. Insya-Allah nanti kita akan jumpa lagi pada minggu hadapan, insya-Allah. Akhir kalam dari saya, mohon maaf atas segala kesalahan, kekasaran ya, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala perkenankan semua doa-doa kita. Amin Allahumma amin. Rabbana atina fid dunya hasanah
wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Sekian, terima kasih. Wabillahi taufiq wal hidayah wa birridha wal inayah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.